Dúirt mé uair amháin agus tá sé seo fíor that gúil Tinder an best invention since the fire or the wheel. Báiltis de hiag Canbhás i Chiaraidh, an tseachtain seo a bhfuil leis an mhainicín agus an traenálaí pearsanta Daniel Twomey. Feic na buach fontí an seohanis ach éis leis ina thomine Spotify agus Apple Podcast. Le Daniel hosí mód ag an tús. Is corcaíoch agus tá sé aontar bradú leis sin. Yeah, Cargalain, so just on some deisceart an chathair. So either Douglas agus beidir like Cuntáil nó Mundatarna, like Crosshaven agus Kinsale agus what I so anna congo could Douglas. Bhí mé hín ag gorcaí uairhhain agus chaith mé ihe in san bélan gasta is Jessica Chiaraidh KC's. Oh yeah, tá sé anna Club KC's and Sean, it's like tá sé as codas agus like chicken creole go hor agus like some clown céine le blianta like generations don clown céine. So anna beag an shroid an 10 shroid san baile ach bín an ciúd an dína gach éon ihe san lá agus tá an dína harnascid ón Austrail nó stoidéite agus no, well, not just an chicken creole ach tá sé an céad rud dhéanaan siad Casey's don creole. I know. Gas. Bhí mo hod taide deanta agam Daniel. Dóla mé gur chaith sé tréimh sé an Ollscoil Luimnigh ach nachró iompar ráhaid aige an. Yeah, Ollscoil Luimnigh. Bhí sé sin go bra, ní raibh mór an droblála sin táis gom cá táchtú chuint é mar chéad bhíon. Ní raibh as fresher. Oh yeah. So bhí bheith choní Canbhás Ollscoil Luimnigh, Kilmurray Village, agus bhí lán, bhí cúpla féiste Greg, agus bhí míad a droblóid agus ag deire an le bhí mé evicted as ma accommodation. House 90 Kilmurray, bhí isig dína i Corcaigh faoi an féiste sin agus d'mhór sin bhí míad a droblóid agus dúirt ma mama arbh ma mam dom tar éis sé sin she's like Donald tá tú an céad túma ón famine chun bheith evicted. I was like, alright, go bhfuil. So bhí crack going. Agus bhí lán dína sásta chun bheith an féiste sin. So bhí lán ábhar gom tar éis go le teacht nua. No regret. Úntaach, atá có broúla sin as má céimh, bhí sé úntaach. Labhraíonn Daniel mar mhainicín, mar sin de ní raibh aon rogha eile agam ach na ceisna chrúí a chur No, can't do go bhhuiinecháin agat, tá múna, so tá is fear bhhuiinecháin tá sin, tá sé gom, tá is gom tám ábalta na rudí seo dhéanamh. Nílam inm féin in áíra, ní bhí me ag smuoineh faoi, agus just dhéanam tá sé deast, like bunim Canbhás tána dína an dheas, tám gnóthach, tá ag obair le mar mhainicín níos mó na aon rud eile ag an am seo. So agus tá sé difriúil agus sumúil agus tá sé anna difriúil like do sail nor bheith mé ag múna, tá sé just chapter nua agam agus bunim an Canbhás. Ag an am seo tá sé má tain obair, dhéanam sé dá airgid, tá mé nóíra faoi, agus tá mé iirecht obair an tamar fad mar mhainicín ag an se, like a réir, like in bhí ní raibh mé ábalta teacht an seo in mar bhí mé ag obair le airgid sa Dublin. Ach tá seo leis nach bhfuil in ngalamh, tar éis bosa maiile clia chun peadal dónat agus tá ochras arm. Níl sé seo forálta. Is fear Tharbheith dathúil Daniel gan doit, mar sin de chur méid ceis faoi chuirsaí gra, agus te fáilte rómh. Dúirt mé uair amháin agus tá sé seo fíor that gúil Tinder an best invention since the fire or the wheel. Mar bhá sé just so, bhuiin mé an Canbhás nóir bhí mé níos óga agus níos mó am, just tá sé seans eile chun dína chun chuinte dína. So is féidir leat sa teachtarna, san gym, gach éon, so just áit eile chun duine jazz a chuint le. So I mórtharm sé an tamar fad just tá sé avenue eile. Níl sé an tain seans agat ach tá sé seans, Yeah. Agus, so.
the most, can I unshred to fucking air? Eligible bachelors in air, the bird news eligible bachelors air, I paint all donuts. I paint all good donut. Well, more. Okay, Lord for it.